Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 9 Novanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Lakour Siprenm i prolonz ankor 60 zour pour lapolis kontinyen tenir rezidans sa koup Valabhji. Enn bann pli gran bato krwazyer in koste Por Victoria ozordi, sa i MSC Orchestra, ki fer dezyenm fwa ki i vin Sesel. SFA i dir ki bann pwason ki pe ganny dekouver mor lo lans i rezilta en algal bloom. SBC i konfirmen ki i pou pas 28 dan sa 64 match an direk dan kad tournwa Lakoup Mondyal Foutbol FIFA ki pou konmanse le 20 sa mwan Qatar. Nou vwar bann detay aprezan. Lapolis pou mentenir kontrol lo rezidans koup Valabhji pour ankor 60 zour. Bomaten Ankour, Lakour Siprenm in aksepte sa peryod letan ki lapolis pou gard kontrol propriyete sa koup Valabhji, an atandan ki i ekout largiman pour e kont sa desizyon. Ankour bomaten, lapolis ti demande pour prolonz sa peryod akoz sa premye 60 zour ki Lakour ti'n akorde in ekspire. Touzour bomaten, Msye ek Madanm Valabhji ti fayle zot bann largiman an sipor laplikasyon ki zot ti fer dan bann prezans Ankour avan sa enn pour ganny akse e osi lezot size ki annan pour fer avek zot propriyete Morne Blanc. Komisyoner Lapolis, reprezante par Biro Attorney Zeneral, ti demann letan pour fayle zot prop largiman kont largiman sa koup Valabhji. Zot pou retourn Ankour le 25 sa mwan pour konn desizyon lo sa bann size. Demen, bann manm Lasanble Nasyonal pou konmans donn zot reaksyon lo prezantasyon Bidze 2023 ki Minis responsab pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ti fer Vandredi le 4 Novanm 2022. Premye pour donn larepons lo propozisyon Bidze i pou le de dirizan, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ek dirizan zafer gouvernman Bernard Georges. Nou war an gro alokasyon ek depans Bidze 2023 ki Minis Hassan ti prezante. Gouvernman pe propoz en sonm en pti pe pli ba ki 10.5 bilyon roupi konman son Bidze pour lannen 2023. Baze lo nou kalkilasyon par latet zabitan, gouvernman pou depans apepre 105 000 roupi lo sak endividi. E kote ki gouvernman pou ganny larzan pour finans sa Bidze? Premyerman, atraver koleksyon taks VAT, sa i taks lo valer azoute ki en taks endirek ou en taks lo konsonmsyon ki gouvernman i mete lo lavant bann prodwi ek servis. An 2023, gouvernman i prevwar anmas 3.3 bilyon roupi lo taks VAT. Dezyenm fason ki gouvernman pou anmas plis larzan pour kapab finans son Bidze i atraver taks lo biznes ki li ekspekte ariv apepre 1.9 bilyon roupi. E trwazyenm pli gro sours reveni gouvernman pou vin lo koleksyon apepre 1.7 bilyon roupi lo excise tax, li taks ki gouvernman i mete lo serten prodwi enporte ou prodwi ki fer lokalman, parey lo sigaret ou prodwi taba, lalkol, transpor e prodwi petrol. Sepandan, landrwa ki gouvernman i ekspekte anmas mwens reveni i atraver serten aktivite non fiskal, parey reveni lo dividend e lavant bann byen. Nou'n osi regard depans ek repeyman loan ki gouvernman i prevwar pour lannen prosen. Trwa landrwa dan Bidze kot gouvernman pou fer pli gro depans i lo byen ek servis ki ekspekte kout gouvernman 3.6 bilyon roupi. Lot i lo peyman saler a en kou 3.4 bilyon roupi e trwazyenm i lo depans kapital, en sonm 1.4 bilyon roupi. Zis sa trwa lokasyon tousel i depas 8 bilyon roupi. Parey i le ka sak lannen, Minister Ledikasyon i manz pli gran parti sa propozisyon Bidze ki pros 1.3 bilyon roupi. Sa i reprezant en logmantasyon par rapor avek son Bidze sa lannen. Enn bann nouvo eleman dan Bidze Minister Ledikasyon pour lannen prosen i Bidze ansyen Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen ki'n bouz anba sa minister. Dezyenm pli gro alokasyon bidzeter i pour bann benefis ek progranm anba Lazans Proteksyon Sosyal ki 1.2 bilyon roupi, en rediksyon konpare avek son Bidze sa lannen. I bon note ki apartir lannen prosen, bann home carers pou tonm anba nouvo Lazans Home Care ki pou annan son prop alokasyon Bidze. Pour Lazans Swen Lasante, son Bidze ki ti 1.1 bilyon roupi sa lannen, i ekspekte monte pour vin pros 1.2 bilyon roupi dan Bidze 2023. Dan sa 80 minister, departman ek lazans ki enkli dan propozisyon Bidze, Konsey pour Travayer Sosyal i sa antite ki annan pli pti alokasyon, 736 milyon roupi. E repons bann manm Lasanble Nasyonal ek deba lo Bidze 2023 pou pase an direk lo SBC 2 ek Radio Sesel apartir 9 er bomaten demen. En pti pe plis ki 1600 pasaze in debarke abor bato krwazyer MSC Orchestra bomaten. Se bann Creole Kings ki ti lo por pour akey zot avek lanmizik tradisyonnel. I fer dezyenm fwa ki sa gro bato krwazyer i vin Sesel e i ekspekte kit pei demen swar pour al Moris. Se avek bokou lazwa e leksitasyon ki Peter, en Sid Afriken, i prepar li pour debark lo Por Victoria. Sa i apre ki in pas 5 zour lo lanmer sorti Larabi Saoudit. Sa i dan kad en ekskirsyon lo bato krwazyer MSC Orchestra ki dernyen fwa ti vin Sesel an 2018. The weather and everything was very nice, and to actually at the end of the day to hear that we're coming to Seychelles was quite a very big enjoyment for all of us, because we thought it was cancelled and they reopened it again. So it's fantastic to be here today. When was the last time you came to Seychelles? I came the last time here, it was in 2015. I came to Seychelles and I didn't tour as much as I wanted to, so this time I'm really going to make the opportunity to look around. And last time it was only for a day. So this time we got 2 days. I annan apepre 1652 pasaze lo sa bato, e lamazorite dan sa bann viziter i premye fwa ki zot vin Sesel. Laplipar viziter lo sa bato i sorti Lalmanny. Abor sa bato ti deza annan de ka pozitiv COVID, me zot in ganny izole. Bato MSC Orchestra i mezir 294 met longer e i fer dezyenm fwa ki i vin Sesel. I annan 1275 lasanm, plizyer fasilite, tel ki swimming pool, spa, theatre, kat restoran, gym, parmi lezot. I ti konstri an 2007, i pran apepre 3100 pasaze an tou e i parmi enn bann pli gro bato krwazyer ki'n deza vin Sesel. An vi grander sa bato, Lotorite Por ti bezwen annan en plan pour permet sa bato koste avek por e ki pa deranz lezot loperasyon bato. Sa bann barikad ki nou mete kote an zonn, sa se pour nou kapab kontrol nou bann pasaze avek crew ki pe desann, pour nou fer sa akoz i annan lezot loperasyon ki pe deroule abor. E sa zis pour nou kapab kontrol zot, pour fer sir zot pa al dan bann lezot loperasyon ki pe deroule par nou terminal operator, pa ganny ariv okenn risk. E se menm sa ki nou annan ase sekirite osi ozordi, ki nou'n met partou, zis pour fer sir ki nou gid sa bann dimoun safe an deor por. Nou annan bann mezir ki nou ti'n met an plas depi dernyen 2 semenn, ki nou trouve pe mars ase korek, tel ki parey i annan bann stevedores ki nou ti'n donn zot bann port pass. E osi mon a profite pour lans sa lapel pour dir zot ki nou annan en bon pe bann port pass ki'n fini ganny fer, e zis bann stevedores pa ankor vin kolekte, ki nou pe priye pour zot vin kolekte pour zot tou kapab compliant avek nou bann mezir ek regilasyon nou pe met an plas. Nou'n dir tou taxi i reste deor, e sa pour rezon sekirite ek safety anndan dan por, e pour nou anpes okenn bann lezot konzesyon. E taxi nou pou apel zot enn par enn, si i annan okenn bann dimoun parey ki malad ouswa bann ka emergency, la kot zot ava antre, zot ava vin sers zot kliyan anndan. Me par kont, si i annan okenn taxi ki anmas okenn dimoun deor, letan zot in fini fer zot bann tour, lot ensidswit, sa i ok, nou pou donn zot permisyon pour zot drop off zot bann kliyan parey labitid. E osi, mezir ki nou pe met an plas, se ki depi sa dernyen cruise ship ki ti annan 2 semenn pase, nou'n osi fer sir kot ni bann commission agent, ni tour guide napa drwa antre dan por, e zot tou zot reste deor por. Msye Alcindor i dir ki sa bato ti'n fini aprovizyonnen depi kot i vini. Me par kont, sa ki bann lozistik zot deza annan abor avek zot. Non, pa pe pran okenn bann ship stores, non. Lo kote salte, i annan en lazans ki pe reprezant sa bato. Sa lazans li fer laranzman avek bann lezot lorganizasyon an deor prive. E sa bann lorganizasyon i ganny vet e zot antre pour zot vin tir sa bann tel keksoz anndan. Ki lakonpannyen? I depan. Parey la, mon pa pou kapab dir ou lekel lakonpannyen ki zot in selekte akoz i open, zot kapab ganny nenport ki lakonpannyen zot, so apre zot les nou gannyen. MSC Orchestra i dezyenm bato krwazyer ki vin Sesel apre ki sezon bato krwazyer ti konmanse an Oktob sa lannen. Apre ki bann viziter in ganny sans fer en vire dan lavil, zot retourn lo bato pour bann aktivite lasware. Bato krwazyer MSC Orchestra pou kit Sesel demen 7 er diswar. Pandan sa dernyen 2 semenn, pti pwason pe kontinyen ganny dekouver mor dan rezyon Nor Mahé. SFA in eksplike ki sa i en fenomenn natirel. Pandan wikenn ki'n pase, lans Beau Vallon ti kouver avek pti pwason mor. Sa bann pwason ti tonm lo lans Sanmdi. Ozordi, ler nou lekip ti'n pas laba, sa bann pwason in fini ganny ranmase. Sa i swiv plizyer lezot sitiasyon parey, kot pti pwason mor in mont lo lans dan plizyer rezyon nor. Rodney Govinden, Sef Departman pour Resers lo Pwason kot SFA, in eksplik ki sa fenomenn i natirel. 3, 4 semenn pase, nou konmans ganny bann rapor pwason mor. E nou sispekte ki sa i en lensidans, sa ki nou apel en algal bloom. En algal bloom i en fenomenn ki natirel. I arive letan i annan bann kondisyon ideal dan lanvironnman ki fer ki nutrients dan delo i ogmante. E sa i kapab parey letan i en pe so. E sirtou dan bann rezyon parey Pointe Conan, La Retraite, i bann landrwa kot i napa bokou sirkilasyon delo. Letan i napa bokou sirkilasyon, i tant pour promot sa kondisyon kot bann alg i reprodwir. Nou, letan nou ti fer nou bann koleksyon delo depi 3, 4 semenn pase, nou ti kapab idantifye de trwa lespes plankton dan delo. E enn parmi i sa plankton ki ti koz sa algal bloom dan lannen 2020, 2019 e menm 2015. Letan nou fer nou bann koleksyon, nou pa'n obzerve algal bloom. I plito bann rapor ki nou'n gannyen avek bann peser ki'n dir nou ki zot in obzerve ki delo, sirtou bann landrwa en pe pli kre, in sanz kouler. Sa fenomenn algae bloom i kapab touy pwason dan diferan fason. Algae i prodwir en toksin ki vyolan pour pwason e lezot zannimo lamarin. E dezyenm, bakteri dan algae i epwiz loksizenn dan delo, rezilta i ki pwason pa pe ganny loksizenn ki zot bezwen e zot toufe. SFA in dir ki i danzere pour dimoun sey manz sa bann pwason mor. Pa pe konsey dimoun pour konsonm sa bann pwason, akoz sa bann algi ki touy pwason i prodwir bann toksin ki toksik, e sa i akimile dan pwason. E definitivman, si ou konsonm sa bann pwason, i annan posibilite ki ou kapab akimil sa bann toksin dan ou lekor. So, pa manz sa bann pwason, pa kolekte sa bann pwason ki mor, e zot pou oke. SFA pa krwar ki sa toksin i ganny transmet avek lezot zannimo lamarin. Zot in dir ki sa algae bloom i pa en danze pour imen, me avek kondisyon ki dimoun pa sey manz sa bann pwason mor. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil i dir ki retar ki zot ti pe gannyen pour donn nouvo paspor akoz problenm teknik in rezoud. En o zofisye imigrasyon, Erica Dufresne, in dir ki an se moman zot ankor pe travay pour fini enprim tou bann paspor ki zot pa'n kapab fer depi ki zot masin ti'n aret marse le 4 Novanm. Nou ti annan en problenm teknik depi Lendi avek nou bann printers ki print paspor. E ozordi nou ti'n deside, an vi ki sa sitiasyon ti pe kontinyen, menm si bann teknisyen sorti kot DICT, menm nou teknisyen in-house ti'n verifye, e menm nou bann dimoun an deor, bann teknisyen an deor kot bann lakonpannyen pour vin verifye, personn pa ti kapab rektifye sa problenm. Sa printer i en printer en pe vye e ti difisil pour nou ganny spares dan pei. Me an se moman, apre bokou travay, finalman, la 6 er diswar, nou pe kapab print paspor. E nou pe fer en fason pour nou kapab print bann paspor ki urgent, ki annan kliyan ki pe travel la dan weekend, pour rezon medikal ou okenn lezot rezon ki zot bezwen travel emergency. An se moman, nou pe travay ziska tar swar pour nou kapab tir sa backlog emergencies. Apre, nou ava travay lo bann lezot laplikasyon. Depi le 4 Novanm ziska ozordi, nou annan nou apepre 305 laplikasyon paspor ki pending kot imigrasyon, ki nou pe travay lo la. E nou pe antisipe, by semenn prosenn, nou retourn back to normal. La an se moman, bann teknisyen, sa nouvo sistenm paspor i deza dan pei. Nou pe deza pe enstale pour sa nouvo sistenm biometric. E le moman ki sa sistenm i pare e i operational, nou pou migrate direkteman lo sa sistenm biometrik. So nou pa pou antisipe nou pou ganny sa problenm avek sa vye sistenm paspor pour bokou letan. SBC pou pas 28 dan sa 64 match an direk dan kad tournwa Lakoup Mondyal Foutbol FIFA ki pou konmanse le 20 Novanm Qatar. SBC pou konmans sa tournwa avek son seremoni louvertir ki pou swiv toudswit apre par premye match kot pei organizater Qatar pou zwe kont Ecuador. Bann match pou zwe lo SBC 2. E responsab progranm kot SBC, Maryse Bell, i dir ki SBC i napa swa dan seleksyon bann match ki pou pas an direk. Dapre kontra ki SBC in sinyen, i pou annan drwa pas selman 28 match an direk. E sa i konpri 18 match dan staz group, kat match dan staz knockout, de match dan kar final, toulede semi final, match trwazyenm plas, apre, byensir, final. Akoz sa, selman sa 28 match an direk, sa se akoz FIFA in vann drwa sa konpetisyon an antye avek bann operater PayTV, parey nou dir, e SBC, ansanm avek bann lezot televizyon nasyonal dan Losean Endyen, dan bann pei Lafrik e lezot ankor dan lemonn, zot in ganny drwa zis sa 28 match. Osi, SBC i anvi fer kler ki i napa swa dan bann match ki pou pase. Se FIFA ki'n fer seleksyon tou sa bann match. E parey zot fer toultan, zot met lanfaz lo bann pei Lafrik ki'n kalifye pour partisip dan sa konpetisyon. Nou pou pran en poz piblisite aprezan. Parmi bann size ki nou pou vwar letan nou retournen, i bann desizyon ki Konsey Minis in pran pandan zot rankont ozordi. Liam's Rainbow Foundation ki'n konmans son premye aktivite avek en kour formasyon e byensir bann nouvel aletranze. Mon annan 64 an. Mon'n deside pour mwan al kot SACOS, pour mwan al fer mon lasirans pour funeral. Mon pa le met sa burden lo mon zanfan, akoz zot i annan zot loan, zot i annan zot zanfan, zot i annan zot lakour, pour zot osi okipe. Avek SACOS napa latet fer mal. Ou pa pou kapab letan ou fanmir in mor pour ou kas latet. Kot nou pou ale si nou'n kit en pti larzan dan nou labank? Avek plan fineray SACOS, ou menm kapab azout manm ou fanmir, ou manman, papa e ou zanfan. Mon'n fini pey mon package, fer mon package. Mon fiy osi in pey pour son papa. Prezan pe al pey pour mon frer avek pour mon garson. Akoz mon konnen pour dir avek SACOS, mon annan lasirans. SACOS, la pour ou. Creole Optic, located at Kingsgate House in Victoria, offers you a wide range of eyeglasses to suit your vibe. Frames starting at 3.99. Full glasses starting at only 5.99. We also offer free eye testing for kids and adults done by our specialized optometrist. Call us on 2 59 51 55 for inquiries. There is nothing more disappointing than having color transfer spoil your favorite clothes. Color transfer will no longer be a worry with Apta Anti-Transfer. When clothes bleed color during washing, the Apta Anti-Color Transfer sheets will help absorb it. One sheet is enough for light clothes. Up to three sheets may be used for darker non-color fast clothes. Apta Anti-Color Transfer Sheets prevent color transfer in your laundry. Vwala kontinyasyon bilten. Lapolis in konmans en lanket pour determin lakoz e sirkonstans otour lanmor en zonm 62 an sorti Cascade Brillant bomaten. Rapor preliminer ki lapolis in ranmase se ki sa zonm ti dan en transpor e i pa ti pe santi li byen dan ver 8 er bomaten. E letan zofisye medikal ti ariv Brillant, sa msye pa ti pe reazir. I ti ganny sertifye mor sir plas par patolozis lapolis. Antretan, loperasyon resers i ankor pe fer lo La Digue pour rod Marco Violet, aze 61 an, sa viziter Alman ki ti ganny raporte manke depi Sanmdi le 5 Novanm. Sa viziter ti ariv isi le 3 Novanm avek son madanm e ti pe pas zot vakans lo La Digue. Dernyen fwa ki Marco ti ganny vwar ti Sanmdi 9 er edmi pe al Anse Fourmi. Konsey Minis in zwenn State House ozordi. Rankont sa semenn in dirize par Vis Prezidan Ahmed Afif dan labsans Prezidan Wavel Ramkalawan. Bann minis in ganny met azour lo en lagreman ant Komisyon Eleksyon Lenn e Komisyon Elektoral Sesel pour ki annan korperasyon dan zesyon e ladministrasyon elektoral. Sa lagreman pou enplik lesanz leksperyans e lekspertiz ant le de komisyon ki a permet lenplimantasyon bann pli bon pratik pour amelyor prosesis eleksyon. Kabinet in aprouv prozedlwa Excise Tax 2022 ki'n amande, e sa i enkli konsern ki'n leve dan Lasanble Nasyonal. Konsey Minis in osi aprouve pour ki Servis Lapos Sesel i zwenn Lasosyasyon bann Operater Lapos Rezyon Sid Lafrik. Partisipasyon Servis Lapos Sesel dan sa lasosyasyon a donn sans son bann travayer aprann ki bann operater rezyonal pe fer atraver partaz bann konesans. Sa laranzman a osi siport Servis Lapos Sesel pour adapte ek bann sanzman dan sistenm delivre let ek parsel. E i a osi ed li adopte bann nouvo teknolozi ki neseser dan loperasyon lapos ki anliny ek regilasyon Linyon Lapos Iniversel pour ofer en bon kalite servis. Lamannman dan linisyativ stratezik Komisyon Revini Sesel pour 2023-2025 in osi aprouve par Konsey Minis. Lentansyon SRC se pour moderniz sa lorganizasyon e kree en sistenm taks ki kapab fer fas ek bann demann ki pe sanze e adres bann defi ki pe deza fer fas avek e bann ki kapab annan alavenir. Sa nouvo plan stratezik i annan bi adres sa devlopman rapid dan domenn lenformasyon e teknolozi kominikasyon e lekspektasyon piblik pour en servis kliyan pli siperyer. Sa nouvo plan stratezik pou lanse le 2 Desanm sa lannen. En delegasyon Seselwa i Harare, Zimbabwe pour asiste en sesyon formasyon dan kominikasyon. Sa rankont in organize par Lorganizasyon Rezyonal Afriken pour Propriyete Entelektyel, ARIPO. I annan en ventenn partisipan kot sa sesyon formasyon e sa i enkli trwa Seselwa sorti dan Departman Komers, Rezistrar ek Medya. I fer premye fwa ki sa lorganizasyon i organiz en sesyon formasyon pour son bann pei manm. E pandan 3 zour, bann partisipan in resevwar nouvo konesans ki permet zot konpran pli byen bann size propriyete entelektyel. ARIPO i dir in organiz sa sesyon formasyon akoz i santi ki sa size drwa propriyete i konpleks, alor i absoliman neseser ki bann dimoun dan domenn kominikasyon i ganny sa bagaz neseser pour apre transmet sa lenformasyon avek piblik an zeneral. Paran ki annan zanfan ki pe swiv tretman medikal pou kapab aprezan benefisye avek sipor emosyonnel ki en lorganizasyon non-gouvernmantal apele Liam's Rainbow Foundation pou donnen. Sa formasyon ki pou lanse ofisyelman mwan prosen ti konmans son premye aktivite avek en kour formasyon debaz avek plizyer volonter lo fason pour donn konsey zanfan ki pe swiv tretman medikal. Sa lorganizasyon lasarite in ganny etabli an memwar Liam Rangasamy, pti garson Minis Billy Rangasamy ek son madanm Erica, ki ti mor an Out avek en maladi ki napa tretman. Miss Gina would lean forward, so she's talking. Why would the leaning forward be appropriate? You're interested. You're interested. Very good. Ou enterese, alor mon avans en pti pe pli devan. But knowing the limitations. Nodding of the head. The nodding has to be at random to just acknowledge ki pe dir. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, i servi son lekspertiz konman en konseye lo fason pour montre 25 volonter dan Liam's Rainbow Foundation ki mannyer pour enterakte avek en zanfan ki pe swiv tretman medikal. Sa i bann profesyonnel dan lasante, ansenyan e dan lezot domenn kot laplipar in pran zot retret e ki pe donn zot letan lo en baz volonter. Liam's Rainbow Foundation i en lorganizasyon non-gouvernmantal etabli par Erica Rangasamy an memwar son pti garson Liam, ki ti mor avek en timer dan son lanmwel a laz 7 an an Out. Madanm Rangasamy dir vizyon son fondasyon se pour ed bann zanfan depi 0 ziska 17 an pas atraver bann tretman medikal, zis parey Liam ti pas ladan. Konmsi ti deza en keksoz difisil, alor i ti ed li bokou ler i ti annan en pti reward alafen, konmsi reward apre tou keksoz ki i fer, ouswa parey avan ler i al fer son priz disan, konmsi i annan en dimoun ki vini, ki donn li sa pti distraksyon avan ler i pran, i ale, i al fer sa priz disan, konmsi. Alor, konmsi through all of it, sa bann keksoz in ed li. Konmsi ti deza en keksoz difisil that he was going through, be selman avek sa bann pti distraksyon, in ed li pour li tir sa anxiety, in ed li pour li tir sa per. Alor, nou mazinen pour dir i en keksoz ki konmsi nou ti a kontan ki nou kapab anmennen dan lavi bann zanfan ki pe go through sa bann medical journey, konmsi. Madanm Gina Laporte i en ners e en volonter dan sa fondasyon. I dir leksperyans ki in gannyen kot in travay dan plizyer pei i montre ki sa kalite lapros i ed zanfan en kantite. Madanm Laporte i dir fondasyon in fini enform lotorite lasante isi lo sa proze. Fondasyon in deza, in fini koz ek lasante, e zot in fer zot mezir ki bann manrmay ki pe al opere, i pas kot zot, i zwe, i konpran akoz nou bezwen met en gown, ki mannyer pour met en IV ek zot. Mon'n travay en pe landrwa deor, e mon'n war manrmay malad, zot even drive zot pti lekor pour operating room, e zot pe riye, pe dir bye bye. Tandis ki mon'n war tradisyonnelman, met en manrmay lo en stretcher, pe kriye lasasen, ou konnen, i pe antre dan en sitiasyon distress, e the outcome, nou'n montre la, si zot leker pe bat pli for, tou keksoz ek zot i already in flight mode, zot anvi taye, it's not a good outcome. Ler zot pli relax, zot antre, the outcome is better for them. Paran ki anvi benefisye avek sa servis ki sa fondasyon pe donnen pou bezwen siny en form konsantman pour ganny sa sipor emosyonnel pour ed zot zanfan dan zot parkour tretman. Liam Rainbow Foundation i pa pou ed dimoun through, avek medikaman or things like that, but emotionally, konmsi support zot emotionally. Avan ler zot al fer zot tretman, pas war zot, fer en pti Lego avek zot, montre zot kisisa ki zot pe going through, konmsi, parey si zot pe al fer en priz de san. Montre zot ki mannyer sa priz de san pou pase. Konmsi i annan manrmay ki kekfwa zot pa'n zanmen ganny en priz de san dan zot lavi. Alor, nou ava pran sa letan, en pti demi erdtan avan, montre zot konmsi kisisa ki they're gonna go through, me through play. Bann partisipan ki ti swiv sa kour fondasyon lo fason pour apros e koz avek bann zanfan pour met zot alez, ti ganny prezante avek en sertifika. Liam's Rainbow Foundation i pou lanse ofisyelman le 2 Desanm. Bann etidyan lekol La Digue pou parmi sa premye group ki pou vizit lavil Petit Caux an Normandi, Lafrans, dan kad progranm zimlaz ant Petit Caux ek La Digue. I pou premye vizit ofisyel Lafrans depi ki La Digue ek Petit Caux ti siny lagreman zimlaz an Oktob lannen pase. E tou resaman, en delegasyon sorti Petit Caux ti vizit La Digue, kot zot in esanz lide lo diferan laspe spesifik ki pou benefisye tou le de pei. I ti dan rezerv Vèv, Anse Réunion La Digue, ki nou ti zwenn manm delegasyon sorti dan lavil Petit Caux, Lafrans. Zot ti isi dan kad zimlaz ant lavil Petit Caux ek Sesel. En group viziter sorti dan Lasosyasyon Zanmi Losean Endyen ti pe akonpanny zot. Petit Caux i en pti lavil dan Normandi, Lafrans. Anfet, La Digue i annan en listwar ki date plis ki 10 an, menm si lagreman fek sinyen lannen pase. La Digue i annan en komite ki'n formen pour travay lo progranm sa zimlaz. I annan senk domenn spesifik ki La Digue ek Petit Caux pe anvi travay lo la. Ledikasyon, spor, kiltir, lazenes, lanvironnman. I pou permet nou pour nou partaz en pe bann konesans e bann savoir-fer ki nou annan e zot, ki zot annan laba. I pou loportinite osi pour lakominote pour kree bann zanmi, pour fer biznes, antreprenerya. Vèv Rezerv i en rezerv proteksyon pour sirtou vèv. Enn nou bann zwazo andemik dan Sesel. Osi, nou annan bann diferan lespes plant, lespes zensek osi. I pa ti pran lontan pour vwar en zwazo vev, en mal. E pandan vizit, Madanm Elsie Pierre, gid Lotorite Park Nasyonal, ti montre diferans ant en mal ek femel vev, ek lezot keksoz enteresan lo sa zwazo ek son lafore. Vev i pran sa lakaz bib pour fer zot nik avek, konman en materyo pour konstriksyon. Letan nou war bann fey ki'n anmase, in ploye, sa se en bibouk ki ladan. Byensir, vev i manz zis zensek, kar i osi form par dan zot ladyet. Bann viziter ti osi aprann lo lezot zannimo ek zensek, tel ki sousouri, mel ek zegrit. E osi bann plant, parey friyaper, lavanni, bwa sousouri ek bodanmyen, pye ki vev i frekant bokou pour ganny manze e fer son nik. E defwa, zot a poz lo bann brans ki pros avek kot dimoun i pase. Il y en a un qui est passé là, il y en a un qui est juste là, juste. Nous, on a d'autres espèces qui sont aussi en voie de disparition, donc on est en train de reconquérir des habitats, de les entretenir pour refaire se reproduire les espèces qui sont en voie de disparition, quoi. C'est ça qui est intéressant de voir, c'est comment vous, vous faites pour préserver l'habitat, parce qu'avant de préserver une espèce, il faut préserver l'habitat. S'il n'a pas d'habitat, il vit pas, quoi. Pandan zot vizit, delegasyon Petit Caux ti pe konsantre lo trwa laspe prensipal: spor, kiltir ek ledikasyon bann zenn. Avan vizit rezerv vev, zot ti vizit lekol La Digue. L'idée, c'est que des jeunes Diguois viennent à Petit Caux et que des jeunes Comarins, parce que c'est comme ça qu'on s'appelle, des Comarins, viennent aussi à La Digue. Pli tar dan lasemenn, nou ti ganny plis detay lo bann aktivite ki La Digue ek Petit Caux in tonm dakor lo la dan domenn ledikasyon zenn. Sa ti pandan en sware kiltirel ki ti dernyen aktivite organize pour sa vizit. Ti fer kot restoran Loutye Koko, Grand Anse La Digue. Également mis d'accord pour pouvoir fêter le 11 octobre, qui est la date de la signature de la convention de jumelage. Et puis le samedi qui suit, on organisera chacun de notre côté des activités et peut-être des spectacles. Au niveau du sport, on pense pouvoir aider, ne serait-ce qu'au niveau de l'hébergement, pouvoir accueillir des athlètes pour qu'ils puissent venir s'entraîner chez nous en Normandie. Le pôle culture travaillera sur le cinéma, sur des rencontres intergénérationnelles, sur des spectacles. Ti annan plizyer ladans tradisyonnel pandan sa sware kiltirel. Ti osi annan group Ma Césarine ki ti sant e dans moutya anba lalin kler. Tyermenn Komite Lesanz ant La Digue ek Petit Caux pour Sesel, Hensley Constance, i dir nou i ti anmenn delegasyon pas lazournen L'Union Estate. Se en panorama kiltirel ki Sesel i ankor, e ki devret valorize e devlope. Lobzektif ki nou pe fer Linyon, kot nou'n kree sa ki nou apel en lekip pour regard tou bann patrimwann, tou bann sit, e pour nou kapab devlop li e prezerv sa ki nou annan. Vwar ki Petit Caux i kapab ofer kominote biznes, sirtou ler nou pe get nou bann fermye, kot menm si nou klima pa parey, me mon panse i annan bann fason fer ki bann fermye i kapab benefisye pour zot adapte sa a zot metye. Lo kote boulanze, zot osi ganny sa loportinite pour zot vwar kwa ki zot kapab anmennen pour met zot biznes delavan. Pour termin sa sware kiltirel, toulede pei ti esanz kado an siny lapresyasyon. Petit Caux ti ofer La Digue en lansenny ki endik direksyon ek distans ant Petit Caux ek La Digue. I annan menm pano ki'n fini enstale dan lavil Petit Caux ki pe vir dan direksyon La Digue an siny lanmitye. E se avek sa size vizit delegasyon sorti Petit Caux La Digue ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv.